Halo YouTubers, bersama saya lagi dalam Zaki in the House. Di malam ini saya akan buat sesuatu lain. Kalau biasa saya kongsi cover lagu, pada malam ini saya tidak akan kongsi lagu. Saya akan coba berkongsi cerita seram. Cerita seram yang berlaku pada tahun 1998 ketika saya berusia 19 tahun, di mana kisah ini berlaku di daerah Tuaran, Kota Kinabalu, Sabah. Apapun, sebelum saya mulakan cerita saya, jangan lupa tekan like dan subscribe channel Zaki in the House dan kongsi kepada rekan-rekan Anda. Apapun, tidak tahulah cerita nih seram ke tidak, tapi kalau menurut pengalaman saya memang seram lah. Apapun, dengar. Cerita ini berlaku pada tahun 1998 di daerah Tuaran, Kota Kinabalu, Sabah, di mana saya pada ketika itu berusia 18 tahun. Saya bersama seorang abang sepupu saya yang tinggal ketika itu di kampung Selupuk Tuaran. Pada waktu pagi, di siang harinya, lebih kurang dalam pukul 10, saya bersama abang sepupu saya berjalan-jalan ke Kota Kinabalu. Ialah ketika itu saya dalam keadaan bujang, remaja, baru meningkat remaja. Saya berjalan dengan sepupu ini di bandar Kota Kinabalu lah. Jalan-jalan pergi Sintapoe, pergi Wisma Merdeka, main game. Tanpa disedari, masa berlalu begitu cepat. Tak rasa dari pukul 10 berjalan tadi sampailah pukul 9 malam. Dipendekkan cerita, pada pukul 9 malam tadi, saya dengan abang sepupu saya ini pun ke terminal bus lah, yang terletak ketika itu di belakang Center Point. Semua terminal bus, dari bus pergi Tuaran, pergi Manggatal, pergi Inanam, pergi Likas, yang terletak di Center Point ketika itu, di belakang Center Point. Saya pun dengan abang sepupu saya bergesalah ke terminal bus tadi. Sampai di terminal bus, ada hanya satu biji bus ketika itu, bus mini, di mana bus itu hanya ada satu tempat duduk lagi yang kosong. Maksud dia kalau untuk kami dua orang mau masuk nih, mau tumpang, mau balik pergi Tuaran memang tidak dapat lah. Saat dari babas ni pun patuh pada undang-undang, pada LKPP. Jadi atas perbincangan saya dengan abang sepupu saya terpilih lah. Saya dipilih untuk saya pulang lah ke Tuaran pada malam itu. Oke lah, saya pun pulang lah ke Tuaran. Saya naik bus mini tadi, saya duduk di tengah-tengah. Saya ingat tuh, saya duduk tengah-tengah di bangku yang ketiga. Perjalanan dari Kota Kinabalu ke daerah Tuaran lebih kurang memakan masa dalam 30 menit. Dia tidak jam, dalam 30 menit kita akan sampai di daerah Tuaran. Saya naik bus pukul 9.15, sampai di Pekan Tuaran 9.45. Oke, sampai di Pekan Tuaran tadi saya pun turun lah. Bus berhenti di Mili Mewah. Saya berjalan kaki, dia tapak Mili Mewah lah yang sekarang. Dulu dia bukan Mili Mewah, sekarang tempat Mili Mewah. Dia bukan tempat Mili Mewah nih, dulu ini kedai lama nih. Saya berjalan kaki dari kedai lama pergi terminal bus Serusuk nih. Saya bila sampai di Tuaran, saya perlu naik satu bus lagi untuk sampai ke kampung Selupuk Tuaran tadi. Oke, saya pun berjalanlah ke terminal. Sampai terminal bus Selupuk tadi, langsung tiada bus, bila satu biji. Satu biji pun tiada bus nih. Apalagi saya nih, pikir, tiada pilihan sudah. Saya pun cari ikhtiar, cari jalan macam mana supaya saya ada transport untuk balik pada malam itu. Pusi di Pekan Tuaran itu. Dia ada kereta pun, tapi tak kenal orang, saya tidak kenal orang punya orang ni. Dia mau tumpang pun susah lah. Tengok jam tak sedar, sudah 10.30. Maksud dia sudah 45 menit saya berjalan di Pekan Tuaran untuk mencari transport untuk pulang ke Kampung Selupuk Tuaran tadi.
Sedangkan malam sudah lewat 10.30, saya pun beranikan dirilah. Saya berjalan kaki. Perjalanan dari Pekantuaran ke Kampung Selupuk itu tidak ada berapa jauh sangat. Lebih kurang dalam, kalau naik kendaraan ini memang lebih kurang dalam 5 menit lah kita boleh sampai. 5 menit dari Pekantuaran di Kampung Selupuk kita boleh sampai dalam lebih kurang 5 menit lah. Kalau jalan kaki dalam 20 atau 15 menit. Saya pun jalan kaki. Limpas Pekantuaran kita akan melimpasi satu sekolah SM John kena panggil. Sebelah SM John tu ada balai bomba. Sebelah balai bomba tu ada balai polis Tuaran. Selepas balai polis Tuaran tu kita akan melimpasi 3 biji bonggol jalan nih. Bonggol terakhir kita akan berjumpa dengan satu jembatan gantung. Ini jembatan gantung memang populer lah di Pekantuaran, di daerah Tuaran. Dia jembatan gantung bukan jembatan gantung kayu lah, dia jembatan lantai besi, kayu juga, lantai tiang dia konkrit campur dengan besi. Dia laluan untuk kereta dengan pejalan kaki. Oke lah, saya pun berjalan kaki lah melintasi jambatan tadi. Jambatan ini panjang dia lebih kurang dalam 60-70 kaki kalau tidak silap saya. 60 atau 70 kaki panjang di jambatan ini. Saya pun berjalan kaki lah melalui jambatan tadi. Jambatan gantung ni di bawah dia ada satu sungai, kena panggil Sungai La Buaya. Sungai La Buaya Tuaran. Dia ini sungai. Oke, saya berjalan. Tidak ada pikir apa-apa nih, langsung tak pikir apa-apa nih. Tapi Tuan coba kawan-kawan bayangkan, ngangam di pertengahan jambatan gantung tadi. Saya menoleh ke bawah lah. Saya nampak air sungai tadi menggelembung. Saya pun perhatikan betul apa nih. Keadaan dia tidak gelap, dia ada terang lah, dia ada bulan. Time itu bulan dia bukan bulan penuh lah, dia lebih kurang dalam bulan ke-13. Maksud dia 2 hari lagi dia akan bulan penuh. Memang keadaan tu terang lah, kita boleh nampak tu sungai. Memang air menggelembung dari kecil tadi makin membesar. Bila air di sungai tadi menggelembung besar nih, apalagi saya mula ada perasaan takut sudah. Saya tidak mau toleh lagi, saya terus berjalan. Tapi saya bukan berjalan kaki, saya lari. Dari jembatan tadi sebelah sampailah habis tu jembatan gantung. Selepas jembatan gantung tu kita akan limpas 3 buah kona. Sekarang ni 2 kona lah. Sebab ada jalan baru sudah. Kalau pada tahun 1998 boleh tanya orang Tuaran kalau saya tipu. Kita akan melintasi 3 buah kona. Kona pertama selepas jambatan tu, terus kona kedua, kona ketiga. Kona ketiga tu kita akan jumpa satu jalan yang lurus. Ke sebelah kanan kita akan nampak satu simpang lebih kurang dari kona terakhir tadi, dari kona ketiga tadi kita lebih kurang dalam jarak 20 meter kita akan jumpa satu simpang ke Topokon nama dia. Simpang Topokon dia panggil. Di sebelah kiri dia tadi tu lebih kurang 30 meter dari kona terakhir tadi, itulah simpang Kampung Selupuk. Oke. Saya pun teruskan perjalanan lepas kona tadi. Sampai di kona ketiga tadi saya berhenti. Oke, saya berjalan kaki. Anjing menyala. Kawan-kawan, anjing menyala di simpang Topokon tadi. Cerita pun macam seram. Sekarang pun ni rasa kembang-kembang dulu. Saya sekarang masa ni menunjukkan pukul 2.05 menit. Ya, 2.05 menit subuh sekarang. Susah kalau cakap, nak tengok jam juga. Sekarang 2.05 menit dah. Sekarang pun macam sunyi-sunyi je, ada seram-seram juga. Ketika sampai di simpang Topokon tadi, anjing lebih kurang dalam 11 hingga 12 ekor. Dia menyala lah. Menyala macam dalam muzik ni. Cuma dia ni berganti-ganti begini. Dia campur lah bunyi anjing yang ada bunyi anjing yang apalagi terakhir tadi. Yang perasaan takut tadi, seram bertambahlah takut, bertambahlah seram, bertambahlah gemetar. Saya rasa macam kata orang sini panggil sini, sampai tiada darah sudah, nampak pucat sudah. Bangsa kami panggil baju ni otek, ngamudas. Kena panggil ngamudas, pucat lah. Teruskan perjalanan juga.
Mau tidak mau, simpang sudah dekat, simpang ke rumah sudah dekat. Teruskan perjalanan. Saya dalam keadaan anjing itu menyalak. Dalam hati saya tadi kenapa tidak kereta yang limpas nih? Dalam hati nih, kenapa lah? Cobalah kalau ada 1 atau 2 biji kereta yang lalu ketika itu. Kurang-kurangnya boleh menemani saya, maksudnya boleh sulu jalan tadi. Saat anjing tadi semakin saya dekat, anjing tadi semakin dekat. Dia dari simpang Topokon tadi keluar menghadap saya. Dalam keadaan yang begitu yang seram nih, takut, tiba-tiba saya terdengar satu bunyi lonceng basikal tua nih, zaman tahun 98 nih. Dan bunyi lonceng basikal tring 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 3 kali berbunyi. Hati saya tadi macam berbunga-bunga. Syukur ada kawan berjalan kaki, sekurang-kurangnya ada kawan lah, sama-sama boleh berjalan. Niat dalam hati ini, kalau dia sampai ini saya nak tegur nih siapa-siapa lah, orang tua, karena saya nak tegur kalau boleh biar sama-sama saya lah sampai itu simpang. Oke lah. Tapi apa yang berlaku? Macam benda nih, saya pun macam mana mau cakap lah. Terpulang kepada rakan-rakan yang menonton YouTube saya nih, sama ada kawan-kawan atau yang menonton, siapa-siapa yang menonton nih, percaya atau tidak, tapi inilah hakikat yang apa saya rasakan. Kita manusia normal nih, kita tahu kalau bunyi lonceng yang jauh dan yang dekat kita boleh tahu. Kalau dekat nih kita boleh rasa dia memang dekat lah, bunyi tadi itu sifat manusia yang normal. Kawan-kawan mau tahu apa yang berlaku? Saya dapat rasakan yang bunyi lonceng tuh sebelah kanan saya nih, saya di sebelah kiri bahu jalan raya tengah-tengah, saya sebelah kiri. Saya agak bunyi lonceng tuh sudah betul-betul sebelah kanan saya nih. Saya terus toleh ke tepi, toleh ke kanan. Alangkah terperanjat dan alangkah terkejutan saya. Yang bunyi lonceng tadi langsung tidak ada apa-apa. Maksudnya tidak ada basikal langsung ketika itu. Tapi saya ada dengar bunyi basikal tadi itu, bunyi lonceng basikal, bunyi orang mengayuh basikal. Tapi bila dia rasa bunyi tring yang betul-betul kuat sebelah kanan saya, bila saya toleh ke bahu jalan tadi langsung tidak ada apa-apa. Basikal pun tiada, bunyi pun tiada. Apalagi saya berhenti seketika. Dalam hati saya istighfar. Astagfirullahaladzim. Saya macam berpikir-pikir, pingat-pingat. Benda ni saya bermimpi kah, hayal kah, atau perasaan saya? Saya beranikan diri, saya kuatkan hati. Mungkin ini cuma perasaan saya lah. Oke, saya pun teruskan perjalanan. Tapi yang pelik dia, macam mana perasaan saya tadi? Walaupun sudah berbunga-bunga, kembali pergi takut. Bila waktu lonceng tadi sebelah bahu saya tadi tidak ada, saya lupakan perasaan saya bahwa benda itu tidak apa-apa, itu benda cuma perasaan saya. Kenapa pula 11 ekor anjing tadi yang menyalak, yang ingin menyerbu saya nih, tiba-tiba berhenti. Anjing tadi 1 ekor pun tiada yang menyalak, 1 ekor pun tiada yang maksud dia murikat sama saya. Anjing tadi 11 ekor tadi macam berlari ketakutan nih. Bila saya pandang begini, saya pandang ke arah simpang Topokon, simpang Seruput tadi. Anjing tadi lari bertempiaran. Itu yang buat saya pelik tuh, anjing lari bertempiaran. Bunyi pun tiada, dia lari bertempiaran. Saya pun mulalah rasa macam, kenapanya? Apa yang tidak bagus nih? Mula lagi perasaan si kawan nih tadi, timbul lagi perasaan takut, seram. Tapi mau tidak mau simpang sudah dekat. Saya pun jalan. Biasa kita dengar dalam TV di sekolah, zaman saya sekolah, pepatah kilat sabung menyambung. Biasa dengarlah, tidak pernah nampak. Tapi malam tuh, kalau tak silap tahun 98 di hari Sabtu tuh, pukul 11 lebih saya berada di jalan situ. Itulah kali pertama saya nampak kilat sabung menyambung tadi. Saya toleh ke atas langit, saya pandang ke atas. Dari sebelah kiri dan sebelah kanan, 2 kilat nih, dia petir nih, yang panjang nih bercantum. Bercantum dia betul-betul macam ayam lah, ayam sabung panggil kilat sabung. Dia belilit tak lama nih, lebih kurang dalam 3 saat kan dia belilit, dia jatuh. Sebab di simpang Surusup tuh, dia ada satu pokok tuh.
Kalau tak silap saya sampai sekarang pun tuh pokok masih ada. Kalau sini panggil pokok nunuk lah. Kalau mungkin Melayu, kalau tak silap saya orang bahasa kita, orang Semenanjung panggil, bahasa kita biasa orang panggil kayu ara, kayu yang besar nih. Kalau orang-orang sini kepercayaan dia, orang-orang di Sabah, maksud dia macam kami di Sampurna, di Tuara nih, biasa kayu ara nih atau pokok nunuk nih, tempat segala iblis, syaitan nih berumah-rumah nih, bergantung. Di sana lah orang tinggal berumah-rumah. Itu yang kami sedia maklum lah, kepercayaan orang sini. Namun Allah alam lah. Sebab semua ni benda-benda ini nih pun semuanya nih pun makhluk Allah aja macam kita. Cuma ada beza dia lah. Kita nih makhluk yang hidup di alam nyata, dong nih makhluk yang hidup di alam dorang lah, alam gaib. Di Simpang tuh ada satu pokok kena panggil kayu ara tadi, pokok nunuk. Cukup besar. Sampai sekarang pun dia masih ada. Habis kilat tadi sabung menyambung, dia lebih kurang dalam 3 hingga 4 saat dia jatuh, bercantum dia jatuh, ngam di tapak kaki pokok tadi itu, kumpulan putih asap. Dalam keadaan saya nampak tuh benda, saya teruskan perjalanan, tapi dalam hati saya sebut nama Allah, Allah. Dalam saya menyebut nama Allah, dalam pikiran saya kan, apa yang berlaku? Sebenda ini saya tidak pernah alami. Sama ada sebelum benda itu tadi, sekarang nih pun saya tidak pernah alami lagi itu benda. Itulah kali pertama dan kali terakhir saya mengalami benda itu. Semakin saya dekat ke pokok tadi, semakin saya dekat ke simpang itu. Sebab kayu itu memang terletak di simpang itu. Semakin saya dekat ke pokok itu, ke simpang, benda yang kumpulan putih tadi semakin dia membesar. Pendekkan cerita, ngangam setiba saya di simpang kampung Selupuk tadi, ngangam bersebelah dengan pokok ara tadi. Lembaga putih, dia bukan lembaga, dia macam cahaya putih ni. Dia tak besar, tak tinggi, tak lebar, dia lebih kurang macam tinggi saya lah. Tapi saya tak tahu lagi ketika itu bentuk dia macam mana. Dia memang cahaya putih lah. Saya pun tak nak toleh. Saya guna ekor mata, saya seliling, giling itu. Simpang depan saya, di simpang. Pokok ni sebelah sini lah. Sini simpang. Saya guna ekor mata, saya teruskan perjalanan. Teruskan perjalanan. Tiba-tiba perasaan seram sejuk tadi kan makin kuat. Kembang bulu tengkuk tadi, bulu badan saya ni kan dia punya kembang macam lain sudah. Saya pun rasa saya berjalan-jalan macam di awangan-awangan ni. Kita boleh perasan kalau ada siapa-siapa ke apa benda yang berada di sebelah kiri atau kanan kita, yang maksud dia setara dengan mata kita ni, kita akan perasan. Lebih kurang dari jarak pokok tadi, masa cahaya putih tadi, lebih kurang dalam 10 meter, benda cahaya putih tadi dia ngangam di sebelah kanan bahu saya ni. Saya pun toleh dengan ekor mata. Bila saya toleh ke sebelah kanan, macam mana mau cakap, macam susah nak percaya lah. Mungkin kalau nak cakap, mungkin ada di kalangan rakan-rakan yang pernah alami benda ni, mungkin percayalah. Kalau yang tidak pernah alami mungkin tidak percaya. Tapi apa yang berlaku ini cerita yang betul punya. Ini bukan bohong, kata mau reka-reka kah, tidak. Kata mau bohong kah, mau saja-saja kah, aku tidak. Saya terus terang, saya kongsi cerita yang betul nih, apa yang saya pernah alami yang berlaku dengan saya. Saya toleh sekali, saya terkejut. Saya toleh kali kedua. Bila saya toleh kali kedua, rakan-rakan mau tahu, bahu, bentuk muka dia, rambut dia, badan dia, bahu dia, tinggi dia, tak ada beza, sebiji macam semua muka. Muka ni, muka si Zaki ni. Zaki yang tahu punya muka ni, sebiji. Tapi ini punya rambut botak lagi lah, tak macam ini, panjang ada ekor. Dulu saya botak. Dia botak, hidung dia, telinga, memang tidak beza, memang sama. Saya buang paling muka kali kedua, dalam hati saya, apa bendanya? Saya pun coba beranikan diri, tapi dalam keadaan saya beranikan diri, saya memang gemetar lah, memang takut. Saya tengok untuk kali ketiga. Bila saya pandang kali ketiga, dia pun pandang saya. Dia senyum. Kembang. Dia nampak nih, kembang. Memang kembang.
Saya tengok dia senyum. Pop, saya berhenti. Saya macam rasa anak pitam, mau pingsan pun ada. Tapi time itu saya pun tak macam mana. Saya beranikan diri. Selepas pokok tu, boleh tanya tuan-tuan kalau saya tipu. Boleh tanya orang tua orang. Simpang Selupuk, dia ada pokok ara. 10 meter dari simpang itu kita akan jumpa dengan satu sekolah, nama dia SK Selupuk, Sekolah Kebangsaan, Sekolah Rendah Kebangsaan Kampung Selupuk Tuaran. Kita akan berjumpa dengan satu sekolah. Sebelum sekolah, tunangan di gate sekolah tu, kita akan limpas tu bonggol, satu bonggol. Pup, bonggol kedua, saya pandang sebulan ni dia memang mau terang-terang. Dia bulan yang ke-13, maksudnya malam ke-13. Bulan tu tinggal 2 hari memang penuh lah, boleh nampak lah. Kalau saya melangkah guna kaki kiri, dia pun melangkah guna kaki kiri. Saya melangkah guna kaki kanan pun dia melangkah guna kaki kanan. Pendek kata, apa yang saya lakukan pada malam itu, saya berjalan kah, saya merangkak kah, saya berlari kah, itulah dia buat. Tiada beza. Dia macam penarik Michael Jackson nih, sama. Apa saya bikin tiada beza, itulah yang dia bikin. Nak lari tuan-tuan, bohong lah kalau kata orang time itu boleh lari. Mungkin kalau mula-mula kita nampak, kita mungkin boleh lari lah. Tapi kalau benda tu kita sudah berhadapan dengan dia, kita berjalan seiring, Allahu alam lah, tidak tahu yang lain boleh lari kah tidak. Tapi kalau saya memang time itulah. Kalau sekarang ni bukan dia cakap besar, tapi nak coba-coba lah. Tapi kalau ketika itu memang saya tak boleh lari tuan-tuan, memang tak boleh lari langsung. Saya tengok dia dalam keadaan saya, terus terang nih tuan, saya pun ketika itu saya menangis nih, menangis. Tak sedar dalam saya menangis berpeluh, satu benda yang memalukan yang saya tak boleh lupakan. Saya terkencing tuan-tuan dalam seluar. Saya terkencing, terus terang. Lillahi ta'ala saya terkencing dalam seluar. Seluar basah ketika itu. Tapi saya tidak endahkan tu benda, sebab perasaan takut saya tadi, perasaan seram saya tadi menguasai diri saya tuan-tuan. Tengok sepanjang perjalanan dari SK Selupuk tadi, dari simpang Topok Serusup ke SK Selupuk 10 meter. Dari SK Selupuk ke rumah makcik saya tadi, ini tempat saya tinggal di Kampung Tuaran ni, lebih kurang dalam 15 meter. Sepanjang perjalanan 15 meter tu, saya hanya toleh ke sebelah kanan. Hanya tengok benda tu, tengok makhluk tadi. Tak tahulah dia iblis kah, syaitan kah yang menjelma kah. Saya pun macam mana mau ungkap ah. Orang cakap dia macam gimbaran lah. Kalau orang Tuaran panggil gimbaran, kalau kita panggil kembar lah. Tak tahulah kembar apa. Saya tengok, saya toleh sebelah kanan tengok. Tapi sepanjang saya toleh dia, sepanjang itu juga ya telur saya. Dia tengok biji mata saya tengok biji mata dia. Saya renung dari kaki bawah dia sampai ujung rambut dia. Itu juga dia buat. Dia renung saya dari ujung kaki sampai ujung rambut pun dia renung saya. Jalan punya jalan. Ketika itu saya ada bawa satu bungkus rokok nih. Tapi tidak banyak lah ketika itu. Kayak zaman itu rokok Champion putih nih. Dengan satu kuaci ini, bunga matahari ini kuaci. Lebih kurang jarak tinggal 2 meter. Rumah makcik saya itu sudah nampak. Sebelum rumah makcik saya tadi, dia ada satu pagar, gate kampung yang penghalang untuk kerbau nih. Saya ini kawasan perkampungan yang dekat dengan sawah padi lah. Saya ambil rokok tadi, itu yang saya terfikir lah. Masa itu saya ambil rokok saya ambil kuaci saya niat dalam hati, saya nak kasih ni benda sama dia. Lepas saya niat, saya cakap, saya tak kenal kamu dan kamu tidak kenal saya. Sekalipun kita serupa, sama, tidak beza. Yang jelas saya tidak kenal kamu, siapa kamu, dari mana asal kamu, apa bangsa kamu, itu saya tidak tahu. Dan jelas dengan kamu, saya ini bukan orang Tuaran, saya ini orang sempurna. Cuma saya menumpang dengan makcik saya di Tuaran. Saya ambil kuaci tadi dengan rokok, saya simpan depan saya, depan tepi jalan tadi. Saya cakap dengan dia, saya tidak apa-apa nak bagi dengan kamu, tapi yang ada hanya ni rokok dengan kuaci. Sekarang kamu ambillah, kamu larilah. Terus terang saya takut, saya seram. Kamu ambillah benda ni, kamu lari. Dengan kuasa Allah tadi, dengan keyakinan saya tadi, benda tadi, masa lepaskan tu kuaci dengan rokok, dia senyum, menoleh kepada saya. Dia senyum, dia jalan pelan-pelan. Saya time itu saya berhenti ni. Dia jalan sampai dia sejajar, maksud dia dengan saya ni, sudah berdepan dengan saya. Dia senyum, hanya sekali dia senyum. Dia tunduk.
Bila dia tengok saya balik begini, dia terus masuk sebelah sini nih, dia macam semak-semak banyak, dia parit. Sebelah kiri saya nih parit, sini sekolah, bahu saya sebelah kanan sekolah, sebelah kiri nih parit. Bila dia toleh saya, ngangam sebelah parit ini ada padi, Bang. Pak, yang saya dengar ketika itu dia lompat pergi parit tuh. Parit itu dia ada sungai, ada air lah, sungai. Dia sungai kecil. Dia lompat, bunyi air tempuk, terus hilang. Benda tuh terus dia gaib macam gitu saya lah. Oke. Selepas dia gaib, saya tengok rumah masjid saya sudah dekat. Lebih kurang jarak dalam, ini aja saya cakap tadi, tinggal 2-3 meter lagi lah. Saya buka, masa tuh benda sudah hilang tadi, tanpa saya sedar, tanpa saya perasan. Saya tiba-tiba tadi macam ada kekuatan yang saya boleh lari terus lari, bukan lagi berjalan, saya terus lari. Saya dapat lari dengan sepenuh hati saya. Saya lari, saya menjerit, "Pakcik, tolong." Pop, sampai depan rumah makcik saya terus keluar dengan yang muka dia terkejut, sebab lebih kurang 11.30, dia dekat pukul 12. Makcik pun macam terkejut, makcik dia macam dia, kenapa kau tu? Saya macam tercungap-cungap, tidak boleh cakap apa-apa ni. Bila saya mau naik, makcik saya cakap, kamu jangan naik, kamu tunggu situ sekejap, makcik masuk dulu, kamu tunggu situ, jangan naik. Saya tanya, kenapa makcik, kenapa? Kamu tunggu saya situ. Makcik saya ni dia masuk, dia keluar, dia bawa satu tajau. Kita panggil dia macam tembikar tempat isi air itu yang besar. Kalau di Tuaran orang panggil tajau lah. Ini bahasa dusun ni. Ini dusun punya budaya ni, simpan tajau, pelihara tajau ni. Dia ambil tu tajau, dalam tajau tadi ada air, dia ada gayu. Makcik saya tarik sauk air sebanyak 3 kali. Sauk pertama dia tuang ke semandi saya. Saya rasa macam sejuk. Kali kedua macam saya tuang lagi, pop, saya rasa sejuk tadi dia hilang, dia macam suam-suam. Kali ketiga macam saya tuang lagi, siram lagi sepinggan rambut ni, baru saya rasa macam lega. Macam saya cakap tadi, macam saya cakap dengan saya, kamu tidak payah cakap, apa yang berlaku saya tahu. Kamu jumpa gimbaran kamu ni. Maksud dia, ni benda pernah terjadi sebelum saya. Maksud dia benda ni dia pernah menjelma dan pernah berlaku pada orang lain sebelum saya macam dia terus tahu, bah. Macam saya cakap, kamu jumpa gimbaran. Saya cakap lah tadi, kembar tuh, kembar. Maksudnya gimbaran nih, kalau bahasa dusun gimbaran nih, kalau kita panggil kembar lah. Kamu jumpa gimbaran kamu nih. Saya cakap, apa gimbaran, makcik? Gimbaran ini, dia cakap, ini gimbaran macam muka kamu, tiada beza. Tapi dia tidak akan kacau kamu, dia tidak akan apa-apakan kamu, dia tidak akan pukul kamu, tidak akan gigit kamu, dia tidak akan buat jahat sama kamu. Apapun berlaku, dia tidak akan buat jahat sama kamu. Dia hanya mungkin menonjolkan diri, menjelmakan diri di hadapan kamu, menyatakan bahwa saya ini gimbaran kamu, saya ini kembar kamu yang berada di Tuaran. Itu maksud dia, kenyataan si makcik tadi. Itu kepercayaan orang lah sebelah sana dusun. Tapi yang saya yakin dia memang sebiji dengan saya lah. Saya putus, iya ke makcik? Oke, saya mau naik. Makcik saya cakap, jangan naik, tanggalkan pakaian kamu. Saya buka baju, buka seluar. Maksud dia ketika benda itu berlaku, saya bersama-sama gimbaran saya, apa pakaian yang ada di badan saya ketika itu, baju, seluar, saya kena tanggalkan. Saya tidak boleh bawa naik ke dalam rumah. Tidak tahulah apa kepercayaan orang sama makcik. Itu menurut makcik saya lah. Saya pun ikut saya lah, sentimen itu. Saya pun satu, tinggal 2, kita kena hormat lah makcik ni. Saya pun buka lah baju, buka seluar, saya tanggalkan. Puk, makcik kasih saya tuala, saya lap, saya naik, saya mandi, saya habis mandi, makcik panggil saya pergi dapur, dia suruh saya makan. Kamu makan, jangan banyak pikir, tidak apa-apa tuh. Benda tu tidak akan datang lagi. Dia hanya sekali saja kamu akan jumpa. Selepas ini kamu tidak akan jumpa dia. Kalaupun kamu jumpa, syukur. Kalau tidak jumpa pun syukur. Tapi yang kamu yakinlah bahwa benda ini tidak akan apa-apakan kamu, tidak akan kacau kamu. Maksudnya tahun 98 hari Sabtu tadi, saya jumpa gimbaran saya sana. Cuma seram, memang seram lah, sebab benda tidak pernah berlaku. Tidak tahulah bagi rakan-rakan YouTuber yang sedang menonton ni, pernah mengalami apa yang saya alami nikah, Allahu alam lah. Mungkin bagi yang mereka belum alami, mungkin tidak percayalah. Tapi kalau yang pernah mengalami ni, saya yakin kamu percaya. Benda ni memang betul-betul dia nyata berlaku. Kalau soal menyentuh pergi hukum hakam ni, saya pun tidak berani menyentuh lah. Takut pula salah cakap atau saya ada buat kenyataan nanti salah, tidak mau pula. Tapi apa yang berlaku memang jelas, memang sebiji dengan saya.
Dan saya yakin kehidupan kita di dunia ini bukan hanya kita. Ada lagi benda-benda lain, ada lagi makhluk-makhluk Allah yang banyak di muka bumi ini. Macam jin hidup dengan alamnya, iblis dan syaitan hidup dengan alamnya, dan kita manusia dengan alamnya. Itu kita kena percaya dan yakin bahwa benda itu memang ada, makhluk-makhluk ini memang ada di muka bumi yang Allah Subhanahu wa taala sudah telah ciptakan. Masing-masing dengan keputusannya, masing-masing dengan tujuannya, masing-masing dengan perkaumannya, dengan kelompoknya. Itu jelas. Apapun, saya hanya kongsi pengalaman yang saya pernah rasa. Terpulang pada rekan-rekan mau percaya atau tidak, tapi itulah hakikat apa yang saya pernah alami. Apapun, terima kasih karena sudi mendengar cerita dan pengalaman seram saya yang pernah saya alami di daerah Tuareg pada ketika itu. Apapun, hingga bertemu lagi dengan saya dalam Zaki in the House, dalam rancangan seterusnya, sama ada saya mau kabel lagu kah, cerita seram kah, atau saya kabar-kabar video lain. Apapun, semoga terus sentiasa menyokong saya, bersama saya. Dan yang penting, tekan like, subscribe, dan share channel saya Zaki in the House dengan rekan-rekan Anda. Apapun, enjoy. Dan jangan pikir seram, tetap seram. Yang penting hanya satu, kita hanya takut pada Allah Subhanahu wa taala. Goodbye, assalamualaikum dan selamat malam. Hingga berjumpa lagi bersama saya dalam Zaki in the House.